tegelikaotajad , Team Decade siinpool , täna mängime siis selle FIFA 14 Ultimate tiimi . see on juba selle seeria siis kolmas osa . ja siin esimene mäng oli kohe siukse pooleldi nagu põhimõtteliselt Inglismaa meeskonna vastu , et siin tuli päris hästi on läinud mul viimasel ajal Ultimate tiimis , et võite kõik viimast mingi 10 mängu olen vist võitnud , mitte 10 päris , mingi 6 mängu vist . et siin sain suht kergelt juba Division 8-st edasi , praegu siis on nagu Division 8 mäng , vahepeal tulevad siin juba video teises pooles tulevad siis juba Division 7 mängud . ja siit ilus värav Pablo Porini poolt lõikasin vahelt ära ja väravahil polnud mitte kui midagi teha ja 5-0 seisuga võitsin seda meeskonda . järgmisena tuli vastamisi meile Itaalia meeskond , noh , neil oli loomulikult siin parimad mängijad siin El Shaarawy , Mario Balotelli . aga siis meie suutsime siit kohe Bernard ilusa pommiga , Pumaki lõi Bernard sinna risti ära , aga siit lõi kohe Mario Balotelli vastu , et see Mario Balotellit oli ikka suht raske kinni hoida siin . ja siin suutsime 2-1 lüüa , aga tuli nende standardolukord ja Mario Balotellile peaga ära , et noh , siin standardolukorrad on siuksed suht kindlad , kus ära lüüa , et ma ei tea , suht mõttetu selles suhtes Ultimate tiimist . standardolukordades tuleb liiga lihtsalt väravaid . ja siit juba kindlustasin ära juba 4-2 ja suutsin veel ühe värava lüüa , et 4-3 , aga noh , see oli juba natuke hilja või noh , õigemini suutsin kaitses ära istuda ja saime selle 3 võidupunkti kirja . aga lähme siis edasi juba sellise segameeskonna vastu , kus olid juba igast sakslased ja inglased ja kokku pandud , et siin juba Lima jälle värava , et Lima on ikka suurepäraselt mänginud  siin viimasel ajal ja Douglas Costa poolt üks värav , siin jälle Lima kurat libistab ja võtab ära vastaselt palli ära , et vastane oli siuke suht taun peast . mingi hakkas kusema siin , mõtlesin , et teen , kui ma 2 väravat oli väravlil löönud , siis ta hakkas mingi kusema , hakkas mingi oma väravaid lööma ja noh , mitte oma väravaid lööma , aga palli mulle andma . siis 2 korda palli mulle siin tühja väravasse lüüa ja tema  ja nüüd siis ta pani just ennem kinni mängu , nii et siuke kusekott . siit tuleb minu poolt Naldo poolt tuleb värav , et standardolukorrast . siit tuleb väga ilus värav jällegi Gerardi poolt või Gerard või kuidas iganes seda hääldatakse . 2-0 oli ees , suits Danny Welbeck 90 ja 2-1 lüüa , aga see oli nende jaoks liiga hilja ja sain jällegi oma 3 punkti kirja  ja järgmisena siin nüüd tuli juba vähe kõvem , et siin hea võimalus ja kuidagi jobistasin läbi väravahi selle palli ära , et Lima poolt jällegi , aga Jaani suutis tagasi lüüa 1-1 seisuks . siis Damia poolt suurepärane läbijooks ja ristikas ta selle palliga lõi , siit tuli vahepeal penalti , noh , joystickuga ma penalti tõrjuda ei saa , mul pult ei PC pult ei luba seda , selle jaoks oleks mingit Xbox'i pulti vaja või midagi , et saaks tõrjuda , aga noh , suurepärane värav enne lõppu või noh , mitte enne lõppu päris , aga peale nende tabamust sõin siis 3-2 ja hiljem natukene Damia lõi 4-2 , nii et tuli see 3 punkti jällegi kirja ära , et siin väga suurepärases hoos praegu me oma meeskonnaga oleme  siin jälle suurepärane jooks Damia poolt ja tahanurka see pall sai surutud , et siit jällegi hea läbisööt vastase poolt . siukseid püstpassi ikka kasutatakse päris palju , et suurepärane tõrje korra väravai poolt , aga Lorente jõudis piisavalt kiiresti sinna pallini , et see tühja väravasse ära lükata ja siit suurepärane värav kahjuks Luka Modrici poolt , kes lõi viimasel minutil kuvati värava , et ma usun , et see vend ei näinud ise ka , kus pool see värav on , et see oli ikka pooleldi õnnega pooleks ikka värav , et siin ei ole midagi teha . aga noh , siit lähme edasi , saame ehk rohkem punkte ja siin juba lõi meil jällegi siin huvitav vend nagu Bernard , siuke väike välepoisuke lõi värava ära ja siit tuli vastasele Toni Kroosi poolt väga suure õnnega
värav, et ma ei tea, kuidas võimalik väljas poolt postist või noh, postist ja värav ei sisse saada, et ma ei kujuta, et see oli ikka juba enda elik ja Lars Bender võtsi 2-1 enne lõppu ära lüüa. Saime ka kaotuse jällegi kirja. Siit viimaseks siis Saksamaa tiimiga ja võtsime neile kiiresti värav ära lüüa ja sellega see video selleks korralt lõppu.